Девиров Рафик. Алимирзоев Феликс. Максудов Нариман. Саруханов Минадулла. Сафаралиев Сабур. Гьуьрметлу жегьилар, къе куьн инал кӀватӀ хьанвайди аскердин женгериз, армиядиз физвай. Заз сифтени са лугьуз кӀанзава, куь срок службы жезвайди 1 йис я. Кьвед лагьайди, куь служба вири жедайди чи гьукуматдин къене. Горячий точкайриз, СВО-риз, муькуь за пределы чи гьукумат куьн садни физвай туш. ГьакӀна секин хьана кӀанда, спокойно. Гьиниз куьн акъатайтӀани, кьегьалар хьиз сагъ-саламатдикай служитна ша. Садрани кӀелайтӀамир куьн ина, куь диде-бубайри, мукьва-кьилийри, вирида куь йис куьтягь хьайила куьн ожидатьзавайди. Заз куьн инал рекье тун патал, гьуьрметлу жегьилар, чи райондин руководство атанва, заз ина чи муниципальный район, Сулейман-Стальский райондин главадин заместитель Бабаев Муталиб, Муталиев Муталиб Бабаевич. Сагърай, зазни Нурзудин Сейфуллаховича лагьайвал, квез мубарак ийиз кӀанзава, то, что куьн исятда физвайди исторический набор я. Вучиз лагьайтӀа последний набор, йис служитьзавайбур. Но, тем не менее, куьн физвайди чи районда, садрани кӀелайламир куьн Сулейман-Стальский райондай тирди, куьн Дагъустандай тирди. Вучиз лагьайтӀа чи райондибуру, чи Дагъустандини любой точкада, любой армиядани, и контрактный службадани, добровольческий батальон достойно чеб тухузвайди. ГьакӀ сагъ-саламат хьуй, куьн сифтедилай фейи чкадани дуьз тахсил, дисциплина хьана кӀанзавайди я, проявитьна кӀанзавайди куьн. И сагъ-саламат 1 йисалай чна куьн ожидатьзава хкведайвал иниз. Сагърай, квез хъсан рехъ хьурай виридаз. Салам алейкум виридаз. Балаяр, гьар са хцихъ веледдихъ жезвайди гьа югъ я. ГьакӀ хьайила фена кьегьалар хьиз, ма чун армияда хьайибур я, чунни хъсан старшинаярбур хьана хтанвайди я. ГьакӀ хьайила са куьн кенг жемир, вири хъсанзавайди я. Исятда тӀуьн хьайитӀани, хъун хьайитӀани, викӀегьвални хьана кӀанда квехъ, кьегьалар хьиз чи гьукумат хуьдайвал, квекай хъсан веледар хьуй, куь рикӀикай, квекай дидейриз, бубайриз хъсан хийир, ширин хабарар хтуй, я Аллагь. Сагърай. Так, исятда, гадаяр, за тарар кьада, атана квез военный билетар вручатьда. Исабеков Ислам. Алибабаев Эльдар. Девиров Рафик. Алимирзоев Феликс. Максудов Нариман. Султанов Ферзилан. Сафаралиев Сабур. Саруханов Минадулла. Всё. За квез жемда са кьве минут къене попрощаться хьана, дебаре автобус. Всё, гадаяр. На ту сторону.